Hai guys, dan ternyata aku nge-spam lagi, terus videonya kehapus. Ya nggak apa-apa. So ini udah dimainin tadi, ya udah kita spamin lah. Gimana lagi, telanjur. Tadam, atau nggak begini. So ini kita keluarin aja. Aduh, jadi yang ini tuh lebih nyaring bunyinya dibanding yang lain. Kalian jangan berisik dulu ya guys, dengerin dulu. BTW di rumah aku tuh sepi, jadi cuma ada orang nonton TV doang. Tadi aku udah ngerekam terus videonya kehapus, ya udahlah biarin. Aduh, BTW ini juga kurang activator ya.